Murkom Aje ahithi along sit-in demonstration athepi enponsi KSA APHLC KNYC lapen hamphang asong atum chingrumpet pen kachesong ajaimek kedengpon. Lakha 11 August achiklo niphai 28 arni Volongkom Aje ahithi along sit-in demonstration pu athepi enponsi KSA APHLC KNYC lapen hamphang asong atum chingrumpet pen kachesong ajaimek kedengpon. Athepi ke-enpon lake sit-in demonstration number 1, no land, no patta to non-tribal, immediate cancellation of non-tribal patta, immediate eviction on VGR Longsekjan, immediate implementation of Article 244A in Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao. Number 5, make rules of Para 7 of Sixth Schedule to the Constitution of India. Number 6, we demand 30 bedded hospital into Model Hospital Bokolia. Labangso sit-in demonstration kachesongpon along kachetongdun lake APHLC Central Committee Kursing Timung, KNYC Central Committee amephu Padma Teron, KSA Central Committee Assistant General Secretary Chesong Teron, KSA Volongkom Aje aro amephu Robi Singnar, Langpher APHLC amephu Kamal Inghi pen chenglok hamphang asong do-an chingrumpetsi labangso kachesong pachunponlo. News Desk Report, Any News Live. Hoshiar, hoshiar. BJP hoshiar. Tuliram Ronghang hoshiar. Tuliram Ronghang hoshiar. KSA. Labangso election kehai ke BJP le khai, le kehai ke mano tangte Bengali pen Bihari tangte khai pulang le ke. Lason kaningje pensi laso alam longle kruk ke tin pensi pini Karbi Anglong ke hala Bangali samaj ningje pen. Kopi pu la kaningje hai ke hala Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen council along voter list keselam det apotlo. Longle aron keselam det apotsi pini alangtum hangjolo ke. Halabangso aron selamdet, klemdet, pachundet asonte pini halang kaningjeji ajakong ta ave, lapen angko pen kepadetji ajakong ta avedet. Halabangso ajakong di komatlo tangte Tuliram Ronghang si adai cheni. Itum halabang hani pudani akam ave, Tuliram Ronghang si labangso adai chi-en nangji. Athe pini labangso asai kedeng ke lahai aki-ot ajakong itum ke Tuliram Ronghang si do. Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 pachun Tuliram Ronghang arideng si do. Longle patta DPA Tuliram Ronghang arideng si do. Nangli jongsi halabangso aron selamdet, longle aron selamdet, lake Sixth Schedule paragraph 3A ateng pen selamdet pusonte lake non-tribal alongsi Volongkom Aje alongsi hangjo hai ini. Dan non bang kechehangjoji atovar bang Tuliram Ronghang si do. Jadi Tuliram Ronghang nangli un-elo bang ke, rat along nangli ri chiro. Lapen nangli klem thekthelo, un-elo. Bas un-elo pusi nangli inut ta free a-CM si nangli cheplangdetlo nangli. Bai kerek si alangli kari chot epin pulo tangte kosumarlo. Kosumarlo lagi. Chapri atum si bang e kari chot epin si bai kerek mati di. Lason a-CM hai itum ning kethek hai dolang mate. Ave lagi. Lason a-CM aphan ke prapjin dan pasu nai. Lapu kali si non bang inut bang. Cari itum surong lo, neta chapri ho non ke ho. Bang, bang, paklang surong lo. Kethan nangji bang, alangli ke, kemesen alam ketovar kethan nangji bang. Lason alangliphan itum CM ke paman bang ke lake. Neli bang ke itum akopai kelang lo, mukle itum kita ta chapri. Lason a-CM aphan itum kepaman itum akopai kelang lo, mukle itum kita ta chapri. Lasi non ke bang, ke bang ke itum ning kibina. Je J.I. Kathar sir. Hala rules and something si odi itum kecherap un-e ason bang kalilo. Non bang itum kecherap unji amonit ta dolo. Lapen alangliphan itum Karbi Anglong arnisi ke CM paman longvek nang, Karbi Anglong akemang, lapen Inglong atum kemang pachunvek nang. Pusi itum alangli J.I. Kathar pathai itum pini kachesong nang jalan tengah itum itum. Alangli kanon bang di, alangli pen tame lam mesen mesen kemanang pathana. Alangli pen ajok ne di pini Sixth Schedule alam kachinilo kente. Pini anuttin le protest ta Sixth Schedule long live, tribal long live, pini hangjolo kente. Komatlo nangthan pulo tangte J.I. Kathar sir si nangthan kente. Komatlo nangthan abang le itum. Pini arni majok nangthan abang le. Ekse tahai komane, komane Padma Shri award long tahai, komane, Kuspina award long tahai. Sita doctorate alanglitum long tahai. Ta J.I. Kathar sir apot Sixth Schedule nangthan abang Karbi Anglong ya kabela. Alanglilo kechengsi lo, alanglilo itum aphan ya nangpikak. Lason abang pu aphan ke itum ahirjume pisi Karbi Anglong Council along terang hoi along kani along terang nangpo. Labangso constitution ateng pen pachari nang, la Indian constitution ateng autonomous state ketok লিখি আহিছিলোঁ। Laso aphan longle patta pide, laso aphan pilo pudi kene. Neli pu abang lake illegal lo, Sixth Schedule paragraph 3 and Ingthan nangji pu tong, pu ma mate. Nelitum ingthan nangji lake, nelitum cancel et nangpo. Itum anta cancel lap nangpo. Ake aron do mati lake. Alanglitum dak nangkelongdunji arai jabe alangtum ke indigenous ta kali ilitum ke. Si barim kali ilitum ke. Konat kali kevang, konat te Bangladesh pen kevang do. Ha West Bengal pen nangtum di kosonsi khei barim pu dak alangli. Nang chekrok lo bol ke, motor bol ke. Lasi ladak ke ilitum APHLC le kevang lo, tangte council kachari arni pen si, ilitum ke Uttar Borbil lo make, PGR, VGR ke badet lo, la Uttar Borbil lo ke tu an non tribal, UP, Bihar, to Bangladesh, Bengal pen bang, mana mai ke la. La bagi nangtum ning binang ne, itum kemang ya la, kemang ke. Laso kemang along ke, Khilonjia Axomiya atum ta nangchedondun, Adivasi atum ta nangchedondun. Dak ke khei barim atum atilong tadi pon ke. Halatum ta chinilo. Halatum support dolo. Lasi alangtum ta non itum along nang support dunbomlo. Lasi ilitum ke, itum ke vote aphan le ke itum ke kehang kali. Khei reng nangji, longri longpat jok nangji aphan itum kevang. Laso kachesong ke lake, lasi APHLC along kachesong ke lake, khei lapen longri aphan kachesong, khei pen kacherok rok aparty lake. Itum ke ale aphan kali. Ale aphan itum BJP dunji kachok ke, Congress dunji kachok. Ibina gari doji, hem kangtui doji, itum hala lake nai. Isomar, isomar jok nai. Itum kaita rengrok rengdok. Non nangtum media do atum ta, kaita rengrok rengdok nai, itum ta nangkamatha dun do. Itum asar dia ikathar atum ta nangkamatha dun do. Lani eta dula media atum aphan ta nangtum duk duk lo. Ke nangtum media keklem ta pini nangtum keklem tangtang ajakong ta bichu ta dalo. Lasi nanglitum aphan nangjinsong neli pusar. Alangli Kokrajhar kedo DC la, principal secretary DC dobom ke bang media atum aphan nangli pusar. Lasi J I Kathar sar jongsi nanghai lo tangte nanglitum media atum aphan ta mesen abar sai nangtum longpik atum ke ning kesibil. Silam sinil nang aphan pachinu. Inut atum cuma tuan pula. Kalau suka tu aphan pulo atum ta chinine hak atum ke. Lasi latum na inut mani ki. Ali kecho-en aphan do. Ali kecho-en atum do. Hala inut banghini dalal atum abang ason klem pu lake. Seta thekse rengse atum abang ke pini lason klem pu. Nelitum aphan intellectual buddhijit arjulo nangtum Uttar Borbil kedo akeche atum aphan West Bengal lapen hala Bangladesh pen kevang atum koson atum khei barim atum kehok pon pu mati. Mat hok un-e lake, pusi alangtum pulo, pulo tangte, ilitum, alangtum aphan itum ke longle patta itum PUD pura alangtum nangchekroi dun, alangtum nangchechak dunlo. Lasi non abang ke, Uttar Borbil along kedo atum aphan abang ke prapjin pen eviction nangji, labang ke prapjin pen land patta ingthan nangji abang ke, alangtum ta nangchedondun. Athe, Khilonjia Axomiya atum ta abang longle patta longpon kente. Lasi men pulo ke, inut banghini dalal atum abang klemji lake. Halaso ale kecho-enji aphan. Lapen bangso reset mati di hala non UP Bihar pen kevang lapen ha West Bengal Bangladesh pen bang reset. Bang reset. Hala ke reset along hala inut banghini abang ke kachingnang do. Lake kadoi male la Khilonjia Axomiya hala timang chedondun ke lake. Ahok pen alam abang ke itum along chedondun lake. Thira atum ta Khilonjia Axomiya ko-an itum mati atum ta chechini ke Assam along komi pulo non kene ke Khilonjia Axomiya atum non kiri meme kedo ke. Latum ta chechinilo komatsi nangchodet ma komatsi itum aphan kosonsi kopima nangkeman ma kacheman ma ke latum ta non chechinilo. Lasi lason atum ke non APHLC along pulo non Khilonjia Axomiya pen tang pajit punai abang akelang. Akedang itum. Itum dora pera khai bina. UP Bihar pen bang itum kedo kali ke dak ke. Laso abang itum chini nangji. Si alangtum pen itum, alangtum aphan itum choro lo. Pini KSA, lapen KNYC, lapen APHLC pen klem rapet alangtum aphan choro lo. Suka atum aphan choro nang labang. Pini labangso nang along nang support lo pen. Na laso abang protest along nang join un thek alangtum nang kachoro pajir lo. Ipu abang ke government pen abang ke council pen already notice pilo. Lake nikrep bong bong pen ke, lake alangtum dak pen chitrek nangpo. Ladak ke constitution nangtok te, dak ke mondir dokok le eviction longle, dak ke Hindu mondir ta masjid dokok ke eviction longle pu ke hala constitution tame, labangso constitution nangtok te. Illegal, illegal, encroacher, encroacher lake eviction vek nangpo prapjin pen. Laso eviction along abang ke itum tame ke support dun nangpo. Lapen jongsi neli karju thulong abang ke kaprek chude ho. Atum ana abang ke Madhuram Lekthe abang ke CM Tuliram Ronghang ipudam tanglo. Lake BJP pen nasi information ladak jongsi eviction del putang ke neli election haidet pusat pusi Tuliram Ronghang si choningri dam tanglo. Se lake non make dojoi nangpo. Sita lason abangphu abang ke, lason keklem abangphu atum ke lason atum aphan abang itum hai bostum lo pusi itum nangkok le. Jongsi labangso eviction along kekhang dun, Tuliram Ronghang noi, Madhuram Lekthe noi, eviction nangnelo, neli election ai rendet itum dim klong tapi nangne. Election pen itum parem nai. Lapen ahok kachesok abangke election along kachesok. Election jongsi itum keremlo putangte itum kachesok keremlo. Lapen si pulo mati, nangpasung ta nangpanon ke. Atum election a population ong puna pulo bang election si bang ron nangkedang nangkente. Lasi itum ta ne non kevang kevang ke election hole itum ta ron chedam nang. Komatsi ron apinpo lo pu itum pangthek nang. Hala pen itum hai kachesong parjap ke lam tu. Already pisirak nangji pulo abangke PGR along ke ha Bihar pen kevang atum halabangso along le thik thik kali kali. Nang pine chanong chelong pachupanji aphansi bang thik thik ke. Village grazing reserve along ke. Lake hala Bihar pen kevang atum, UP pen kevang atum aphan nok patiki hala dak ke thik thik kali lake. Dak inglong aso atum bang chainong chelong chokokji aphan, kekineji pilo po, kepapangrengji, avarsai pada te chok enlongji aphansi la thik thik lake. Bihar pen UP pen kevang atum akechi atum aphan lake thik thik kali. Neli pu abangke. Lasi lason abangke Tuliram Ronghang ta prapjin pen labangso eviction abangke klem serak nangji pen notice pai pi serak nangji. Nangli jongsi bong ala pilo Bengali somaj akengpak arum nangli dode, ne kali, ne Bongo se apilo Bengali somaj akengpak arum dode pulotangte prapjin pen nangli eviction akam klem serak. Jongsi ne kali, ne dode, ne khei pen serak pulotangte klem serak. Nangthek ke paklang, lasi neli nangliphan nangpi abangke lam. Chala government along le along. Along le along ke kibi ahut avil. Like council atum si authority lo mati. Council atum notice pi serak nangpo kente. Ipo lo encroach atum alangtum dim klong thek ni. Government along le pote government atum bang paklem na. Pilo dak komane ali chun ya kam si avil. Lake bang aphan isi song pilo amena jongjong ali aphan mai klem nangne lagi. Amena ali aphan klem nangne. Khei aphan klem ni, longri aphan klem tangte. Halai atum dak keklem nang to nang ni ni. Lahelo pachini. So dak pen pen non athema parok atum abangke non-tribals atum, non-tribals or Assamese ko non abangke lo, tapi Bihari, Marwari, Muslim abangke lo. Alanglitum abangke priority patta pu lo, pi kalam lo, lease anda dak non alanglitum kelong ke aphan rights masi. Alanglitum dak non paper keklem si kelang, alanglitum dak ke paper si klem dak non dak non kelang cherai ni ke. Lasi pen tuni pen dak ni pen chikroy krek lasi. So puthak abangke decision abangke prapjin pen si alam jala kichi wi ni. Electoral roll aputhak abangke prapjin pen High Court pen order pekak lo apotsi Karbi Autonomous Council pen state government pen chingki thak si akan sa pen pichulang. Athe jongsi electoral roll pen pini lak ponpe selam ponpe lo pulotangte kirai hilang non ningkan ke aphi ke Karbi atum ke isi ibo lo sa pen isi komu so lo sa pen isi so hai ke chi. Isi khei aphan matha ra, aku achumat khei lo ra, khei aphan matha ra nangli sa lo. So aputhak abangke alangli ta mat kona hi alangli ta Karbi apot pensi kehai. Tangte non apor alangli political power aphan pati kere. Alangli ta Karbi apot Karbi keso lo arkan Karbi aphan kachenek pon lo kan setame alangli ta isai lo. Lapen Assam government atum setame hong apong Dispur pen hadak pen bang order an kipo ladak ilitum Karbi nangji ko bang alam nangji athema ilitum isi Sixth Schedule area. Methang autonomy do, methang autonomous council do pusi ilitum ke jakong bang kerang na pusi. Longle athak no, longle phelang athak no, ski project akithe kithe pulo, jongsi khei pen alam hok do, pulo kadang le lapuson a project lagi ilitum menangji athe development kenangsot tema asal development amen pen Karbi aphan ladak sunu supleng atum adung lap. Volongkom Aji along tangter akang itum ladak Karbi Lo Charli Asong pen kacherap pon. Ladak APHLC do, KNYC do, itum kacherap pon. Kopi pusi ladak pini itum kachesong nangkok ma pulote, aji kiku pen itum ladak itum kachesong pon. PGR, VGR along le prapjin pen eviction serak nangkok. Lapen ladak aron ateng pen Sixth Schedule along ketok ang aron ateng pen kopi ba keklem nangji jora ba halatum klem silai nangpo. Jora patta pen danglo, halatum kopi ba keklem nangji. Longle patta pen danglo, kopi si halatum Sixth Schedule along ketok ang. Ladak lapen Article 244A along, lapen alangli patta silai nangpo. Lapen immediately halatum aphan patta ba cancel silai nangpo. Pi apotlo pulote nelitum pudunde je 1953 pen aphrang ke bangso abang ke nelitum pudunde halatum kerongji arai do pusi palong lang. Nelitum pudunde thangta de. Sebe, non ladak ke 1953 pen non ejok ke bang nelitum aphan abang ke longle patta pipedeji pusi deri pen. CEM Tuliram Ronghang aphan deri pen, ladak media athengno pen. Oi pen nelitum aphan jure ri pon. Lapen jongsi halatum jongsi laso ateng pen jongsi klem bomlang pulote nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ke menture ta chedon delo lapen nelitum kachetong aphan ta prapjin pen an nelitum kachetong kapangtangji aphan save idu pen isik ding. Nelitum ladak pini kevang kumare a political party pa kasasa ra tidak. Itum pini ahok ba APHLC pensi kacherap, tapi APHLC along dari dua minggu. Tapi kechokche kedo-o, jodi si itum neng kikope. Ati rata bolo koloji lo pensi. Alang ni prang lo kota rong ke masih nasi itum ta. Itum Karbi Lo Charli Asong, itum ta khaya bo, mira bosi lamthe isi ame chepaklang, lai, chepaklang kono. Lapen itum pini abang ke, council apa isi, advertisement si kapaklang kono. Sebe itum bo, aphirim kepaklang lo pulo tangte, la itum la khang te di. Por itum la, aphirim paklang, mu jongsi latum la khang, kopine pulote itum Karbi Lo Charli Asong aphan, lapu longle, itum chesong tha baret, lapu tha baret, pine pulo pulote. Latum political aring abang ke itum lapu pulote, latum kopi ba dengji denglo itum lapu pulote. Mata, itum ladak Karbi Anglong lo kopisi, kelongji arai ba Karbi atum, jora ba itum lapu pulote. Lapen kaprek akhei atum kelongji arai ba kena thang sedang lapu. Lapen komat aphan atum kaphere are ji lapu si kenangtot kalilo. Latum ko si, jongsi kalilo pulote lapen chokchelo pusi. Neli pen Karbi Lo Charli Asong pen PGR, VGR abang ke thare sira lapu. Lapen patta abang ke immediately cancel sira lapu. Karbi Lo Charli Asong pen, pen.